Koj hu cas no? Hmoob Hawj thiab yom? Cov Hmoob Hawj xwb na. No txiv Ntaj Neeb, no yog txiv Nkias Tswb na. Puav leej peb cov kwv tij Hmoob Hawj na, ntawm lawv mej xeem no no Hmoob Hawj coob xwb. Muaj nqe tsev ne, cov tub nqe tsev ces coob. Thaum peb los nyob twb tsis muaj 18 ntag. Kuv twb los nyob ua ntej ne. Koj los nyob ua ntej peb thiaj los thawj koj, peb thiaj los thawj puag tim txeeb xab tsis pom qab, mob nram tej ntug naj vuag, cav los nkaum nkaum mab daum tej ntug naj vuag ua tsov nyas nyuj nyas twm ntag. Qhov no twb yog cov uas no ntsia seb uas nej cov qaib zoj rig plig thiab los txawm los pom. Los teb chaws tsov los teb chaws Nplog los teb tsuas pom qab. Tej zaum no kuv yuav do li no mas, mus tom tej ntshai muaj poj ntxoog os. Tej kuj tsaug tsaug mas koj kuj mas koj tau luag li no xwb mas. Txoj kev no, Txawm mus tau ib tsis kuj siab. Yog Txwj Pov na, Txwj Pov, Txiv Teej, tus no hu cas no tus tod? Keej. Tus niam ntxawm thiab niam tij los yog. Tim no lawv hau nqaij no na. Hnav tsho daj no yog ua kuv tus kwv ntawm Faiv Yis na, Faiv Yis mus ua zog Taiv Vas na, yog tus hnav tsho daj no. Cov niam ntxawm thiab cov hlob sawv daws. No yog Tooj Xeeb tus tub thiab na. Tij laug, cov npua nyeg xwb yog zoo toj kaum. Npua nyeg xwb mas, npua nyeg tab sis mas ua peb hais npua teb. Nej cov npua tim no yeej muaj kaus no yom? Cov tim peb mas cov los los txaus nkaus mas thiaj lam tshwm me me xwb. Nej cov no ces yog peb pom peb tsis paub ces peb xav tias npua teb no thiab tiag. Cov tim peb mas ua li ko, cov tseem npua teb mas nws yeej dub daj li, cov tsis tseem ces tim peb mas tiag tiag ib co yog cov npua dim npua qus xwb na. Cov tsis tseem npua teb yeej muaj thiab tab sis mas feem ntau yog cov npua qus lawm xwb. Kuv muaj ib tug kaus npua teb loj ntev ntev lawm tiag, koj puas saib, koj saib muab tho tus kaus koj puas saib. Cov liam cia rau koj, cia rau koj. Yog, ib ntsis lawv muab khuj, lawv tsis khuj tab sis lawv tias txhaum cai no ces thaum ntawd ces yus ua tsis tau cas ces yus muab rau lawv li. Ntev npaum cas na, ntev heev os. Ntev mas tsis tau li. Me na, nyuam Hmoob Thaib teb na.